be say you call yourself pastor. Na something wey I go use flog you comot from this place o. Oga, stand up, leave my shop. Stand up, leave my shop. Oga, leave my shop. Na leave my shop. Na see me see problem this early morning. Which kind problem be this one this early morning? Oga, customer go enter my shop now now o. Oga, comot my shop na. Wetin be this? Jesus, Jesus. Na see me see problem o. Oga, wetin be this problem like this? Neighbor, wait. Neighbor, welcome. Ah ah, wetin happen now? What's the problem? I dey hear your voice. See me see problem o. This guy come meet me here. Sorry, he say he be pastor. Na I dey open my shop o this morning. This man come see me here, say he get prophecy for my head. I say okay na, since sun dey, make I allow am make he enter inside. At least make him tell me the particular thing wey he see for my head. Na the man come say we need to pray. Say make we pray. Okay, he don pray finish. I say okay, as na pastor na, make I put hand support him movement. Yes. I come find am 5,000 naira make he use pay transport. Na the man say he no dey collect 5,000, say na 20,000. I say na which kind 20,000? I say okay, make I check. I say na joke. I say make I check for my drawer whether I get any other money to use support the thing. I come see 5,000 naira for drawer. Now I carry the 5,000 naira to support the im ministry na. Make I join am together with the other 5,000, making it 10,000. Now I give the pastor, make he carry am dey go. He say no, say I must give am that 20,000. I come dey insist say na 20,000. Me, I never even sell anything for this shop this morning. Like this early morning? Na this oga dey comot from here. Me, I no dey like problem o. Which kind thing be this one? Na so you no go know the one wey be good one and the one wey be bad one. So this kind, this thing you do is not good. It's because you pray for somebody, you must. But wait o, neighbor, una be agree say na 20,000 you go pay? Me, I will agree. I tell you say I no from Adam. Me, I dey for my shop here. Open my shop. See this man come with a problem this early morning. Na dem. Na so dem dey do. You no go know the one wey be the real pastor. If the real pastor come now, this guy now no go gree make he come inside. Because of like this way, na how you go take Oga dey go, oga dey go, oga dey leave my shop. Leave my shop, abeg, leave my shop. Dey go, abeg. Me, I no dey like problem. Dey go, dey go. Comot from here. Comot from my shop. Bring the 10,000 like that. Ma bring which 10,000? See, the prayer I prayed for you is a prayer worth something. Oga dey comot for my shop. I no get any 10,000 to give you. Leave my shop. Comot here. He say give you 10,000. Bring 5,000. Oya, give me 5,000. Ma give you 5,000. Give me 5,000. Oga dey go, dey go. I no, no 5,000 for you. No 5,000 for you. Neighbor, no call me, no call me. I no dey like problem. I no dey like problem. This one wey I give 10,000, he say he no want 10,000. Say e must be 20,000. Now he no dey beg me for the 5,000. Abeg, dey go, dey go, comot for my shop. Na guy like you I be o. You find me 2K. Don't make me vex o. Me, I no dey like this kind thing. No dey come close to me. Wetin happen? 2K, my guy. Abeg. Make I do wetin? Abeg, I dey come from, abeg, even if na the least 2K. Make I give you 2K. Abeg. See, make e no be like say this prayer wey I pray for you. Oga, comot your hand here. I no dey give any 2K. Dey comot for my shop, abeg. Dey comot for my shop. Sow a seed of 2K. Ma sow a seed of 2K. 2,000. It will not kill you. See this man. 2,000. See people wey dey outside dey laugh you. See you. You don disgrace yourself here. You don disgrace yourself. I welcome you for my shop just to pray for me. You dey charge money. You dey put price tag for your prayer. Prayer wey God dey do for Bible. No time wey put price tag. You dey put price tag for me. 20,000. But leave my shop. Oh. Oya, neighbor, neighbor, just stay for my back. Just help am. Even if na the 5, 10,000, don't give am. Make they carry their problem comot. It's too early. I no dey like this kind. I no dey like this kind thing. Just give am so that market don go soon start. Make people no come dey gather like this for this kind. Just give am, make carry him problem dey go. Oga, stop this thing o. Stop this thing. Give am, make carry wahala dey go. Stop this thing o. Thank you, sir. See, I no dey like this kind thing. Stop am. You comot for my shop. You comot for my shop. God bless you. Carry your blessing dey go. You will not lack. You will not lack in this life. Oga, carry your blessing. You will not lack as you dey go and buy. You no lack. You will not lack. Dey go. Leave my shop. This money would multiply in this life. Your money will multiply for you. Go Aba. Dey go. Dey go.